Un o'r prif resymau pan fi'n caru Aber, o'n i rili eisiau dod oherwydd y gymuned Gymraeg. O'n i eisiau melodi ag imca, ac wrth gwrs o'n i'n awyddus i astudio'r Gymraeg yn y lle cyntaf. Dwi'n meddwl sef Aberystwyth fi'n credu, achos y lleoliad i ddechrau. O'n i erioed i byw mor agos at y môr. Nes i ar ddod agored yma, a wedi naws cartrefol yma, a mae'n beth mor bwysig. Mae symud i'r Prifysgol, mae'n gam mawr, a dwi'n meddwl bod e'n gam yn llai os ti'n dewis ydi Aberystwyth, achos bod bob un mor garedig a chyfeillgar yma. Prif reswm o'n i eisiau dod yw oherwydd Pant Celyn, a o'n i'n ffodus iawn o allu aros fyna yn y flwyddyn gyntaf, a oedd yn profiad anhygoel. Mae Aber yn dref mor gymunedol, mae'r siopau chi'n gallu siarad Cymraeg, felly mae'n jyst ffordd o adnabod llawer iawn o bobl ac yn dod yn ffrindiau mawr gyda nhw. Mae bawb mor gyfeillgar, dwi ddim yn teimlo mai rhif wyt yn yr adran hon, wyt ti wir yn nabod ddarlithwyr di y mwrth i enwau cyntaf, nhw yr un peth gyda chi. Mae drysau bawb bob tro ar agor. Oedd setlo fewn i Aberystwyth yn hawdd, o'na grew o bobl efo byddilfryd tebyg i fi. Y darlithwyr a staff i gyd yn groesawgar iawn, bron fatha munodd o ryw deulu. Mae'r gymuned yn gret. Os ych chi'n medru'r Gymraeg yn rhugl, os ych chi eisiau dysgu'r Gymraeg, o ran cymuned o fyfyrwyr, mae'n le da iawn i ddefnyddio'r iaith yn naturiol. Felly yn sicr, dewch i Aberystwyth, dewch i ddwrnod ymweld, diwrnod agored, a gewch eich ddim eich siomiau, dwi'n credu dimlwch chi y naws gartrefol na dwi'n treol ddisgrifio.